Kilka dni temu dostaliśmy zapowiedź trasy pomiędzy Warszawą a Rijeką, lecz czekaliśmy jeszcze na zgodę państw, przez które trasa ma przebiegać. PKP otrzymało już taką zgodę i w piątek 27 czerwca o godzinie 13:44 z Warszawy Wschodniej przez Czechy, Austrię i Słowenię do Chorwacji przebiegnie pierwszy kurs pociągu, który ma regularnie kursować z naszej stolicy do nadmorskie Rijeki we wtorki, czwartki, piątki i niedzielę, a wrócić będziemy mogli w poniedziałki, środy, piątki i niedzielę. Cała podróż potrwa 19 godzin, choć w przyszłości czas ten może zostać skrócony nawet o 2 godziny. Najtańszy bilet będzie kosztować 193 zł, a kolejny próg cenowy to 279 zł. Pociąg będzie dysponował 172 miejscami, w tym siedzącymi oraz w wagonie sypialnym.